Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Yella yiwen le phénomène i yellan vraiment incroyable, anida, bon, gma-tneɣ meqqer fell-i, mais c'est pas, mačči d wagi d problème. Problème, par exemple, wid yettɛicen di tmurt, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d amɣar, ama d le jeune, ad yeqqar, nekkini ɛyiɣ, ɛyiɣ di tmurt, par exemple, ɛyiɣ di tmurt, la mentalité n tmurt, et cetera. Sauf que, imi ara d-iruḥ ar l'étranger, peu importe, Fransa, Marikan, la Belgique, anida, ad d-yaweḍ ar dagini, au lieu ad yili, ad yessi amek ara yesɛu lɛeqliya n wid i yettɛicen dagi, non, ad igardi lɛeqliya n tmurt, ad tt-id-yawi ar dagi, ad yessi amek ara tt-yimpozi i lɣaci. Ass-agini, bɣiɣ ad wen-ṭelbeɣ acuɣer. Parce que mi ara yili yiwen di tmurt, ad yeqqar ɛyiɣ di la mentalité i yellan di tmurt. Après, ad d-ilḥeq ar dagi, ad yettimpozi la mentalité-ines, quand même, c'est un paradoxe. Ndumandi i gma-tneɣ Naǧib, ad nẓer d acu i yezmer ad ɣ-d-yefk comme réponse, comme, d acu i qqaren, tiririt. Ah, tiririt, voilà. Qerreb ar zdat. Ok. Vas-y. Donc, nekkini, ce que je vois, yeɛni, la différence, a Ṭariq, c'est que ma d-asen ar dagi, ttwalin-d le phénomène-agi n ttrebga deg warraw-nsen et tout ça, mačči kif kif am dihin am tmurt. Donc, ils essayent de garder lɛeqliya-nni-nsen. Donc, ttiẓulin iman-nsen, bɣan ad rebbin iman-nsen akkenni. Donc, c'est pour ça ur ttintegrin ara. Parce que mačči kif kif le système d'éducation, en quelque sorte. Voilà. Au fait, d acu i yebɣa ad d-yini Naǧib deg wannect-agi? Yebɣa ad d-yini belli la mentalité n Fransa, anida arrac imecṭaḥ, neɣ par exemple les jeunes, anida ils sont autonomes. Ça veut dire, zemren, ad d-nefk un exemple simple, ad d-nefk un exemple simple. Par exemple, tiqcicin i yellan di tmurt ad d-leḥqent ar dagini, imawlan-nsen ttagaden bac ad ruḥent ar les discothèques, neɣ ad ttkeyyifent, neɣ ad sɛunt ameddukel. Donc, wagi c'est un exemple i d-nenna. Donc, mi ara d-leḥqen ar dagini, ttagaden. Donc, d acu i xeddmen? Ttimpozin i dderya-nsen ad sɛun toujours, ad qqimen toujours deg l'éducation i yellan akken di tmurt. Donc, quelque part, c'est un paradoxe, et quelque part, d lḥaǧa lɛali. D acu i tzemreḍ ad tefkeḍ daɣen un autre exemple, hein, puisque nḍiy-d aṭas les facteurs i yellan. Oui, il y a le facteur, la religion, par exemple. La religion aussi, elle influe sur bnadem. Ur s-yettak ara lḥal ad yili comme les autres citoyens dagi deg Fransa et tout ça. Ad iruḥ dans des bars, ad iruḥ ad isew, ad iruḥ, donc, jebbden iman-nsen. Donc. En parlant de la religion, puisque thedreḍ la religion, a Naǧib. Oui. Donc, imi ara d-nini, par exemple, nruḥ à l'Europe, win, par exemple, i yesɛan la religion, par exemple, musulmane, ṭṭfen-ik musulman. Ouais, ouais. Ad iruḥ ar dagi, ad yili deg tmurt, par exemple, yezmer ad yappliki la religion normale. Sauf que imi ara d-iruḥ à l'Europe, l'Europe, la religion-nsen, c'est pas l'islam. Donc, par exemple, imi ara d-ilḥeq ar dagi, est-ce que yezmer ad igardi la religion-ines, mais il ne l'impose pas? Alors que llan kra, par exemple, ad d-awḍen ar dagi, ad k-yimpozi la religion-ines. Ad wen-d-fkeɣ un exemple qui est très simple, c'est que sɛiɣ nekki lɛibad, par exemple, ma d Iɛraben, ma d Leqbayel, i yettẓallan, i yettuẓumen, ad d-leḥqen ar dagi ar Fransa, ad s-yini i umɛellem-nni, voilà, par exemple, ixeddem, par exemple, f 7 ar 5 n tmeddit, un exemple, ad s-yini nekkini taẓallit lɛaṣer, neɣ taẓallit lefjer, neɣ, je sais pas, n ṭṭhur, neɣ quelque chose comme ça, nekk ilaq ad ttẓallaɣ. Est-ce que amɛellem-nni ad s-yini, d'accord, kečč tesɛiḍ la religion-ik, ruḥ ad tẓalleḍ ṭṭhur, neɣ comme Remḍan, ad s-yini, par exemple, lɛebd i ixeddmen deg yiḍ, ixeddem à la chaîne, par exemple, anida i d-ilḥeq Remḍan i tudan, est-ce que lɛebd-nni ad iḥbes timacinin-nni, ad iruḥ ad yečč, neɣ ad ikemmel arma d tella la pause-ines, ad iruḥ ad yečč? Donc, llan lɛibad, par exemple, i yettimpozin annect-agi-nni i yimɛellmen i yellan dagi. C'est pour ça, ass-agi-nni, llant les sociétés anida ur ttrekritin ara lɛibad, par exemple, i yesɛan des religions, i yettimpozin les religions-nsen. Donc, imi ara d-iruḥ yiwen di tmurt, par exemple, yesɛa une religion, ad iruḥ ar tmurt anida la religion-nni, elle n'est pas reconnue comme religion dans la société, il ne peut pas l'imposer. Donc, s'il ne l'impose pas, s'il ne l'impose pas, mais je sais pas, s'il ne la pratique pas, s'il ne la pratique pas, ce qui veut dire, ccɣel ma akken yeǧǧa la religion-ines. Ma d akken yebɣa ad tt-yepratiki, ccɣel ma akken il l'impose. Tfehmeḍ-iyi? Voilà, à moins ur ixeddem ara. D acu le phénomène wis tlata? Le facteur wis tlata? c'est que le domaine ixeddim, c'est pas la même chose am tmurt. Dagi, il faut se déplacer, il faut avoir, des fois, il faut avoir beaucoup, double job pour survivre, ou bien, voilà. Di tmurt, c'est la même chose, parce que dagi mi ara d-tiniḍ belli ḥwaǧen sin lexdami bac ad ɛicen bien. Voilà, ouais. Tamurt daɣen, llan wid i ixeddmen snat lexdayem bac ad ɛicen bien. Je pense que le problème, lxedma, c'est pas un vrai problème d'intégration. Je pense que la mentalité n lɛebd akken yella, mecki ara ixeddem, peut-être ara d as-yini, je ne sais pas, puisque tebɛed fell-i peut-être lxedma, nekk xaṭi, yennum yesɛa lxedma rrif deg uxxam-is neɣ kra. Mais je pense que ça, c'est pas une cause de la mauvaise intégration, akka qqaren akkenni. D'accord. Donc voilà, tanemmirt-ik a Monsieur Najib, tanemmirt-nwen merra kunwi i ɣ-d-ittḥessisen. Donc anda d-nenna, lɛebd i yettɛicen di tmurt, ad k-yini ɛyiɣ di tmurt n Leqbayel, neɣ tmurt n Yiɛraben, neɣ la Tunisie, neɣ le Maroc, neɣ peu importe, puisque nekkni on est des Algériens, ad s-nini neɛya deg la mentalité des Algériens. Sauf que ad d-ilḥeq ar dagini, il va essayer d'imposer la mentalité-ines, neɣ ad iqqim toujours s la mentalité-nni, umbeɛd ad ikkat f la société-nni i yettɛic akkenni. Iṛumyen-agi-nni, les Belges-agi, les... Ça veut dire, a wladi, nekkni compliqué, yiwen compliqué, yiwen ma compliqué akteṛ-nneɣ. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt-ik a Naǧib. Et à la prochaine, inchallah. Ɛla xir.